Ég var að taka mynd af ljósunum á bílnum. Það stendur hérna IQ Light. Það er allt svipað með hennan nýja Volkswagen ID.3. Þetta er allt ID, IQ. Við erum komin á nýjan Volkswagen ID.3 frá Heklu og það hefur lengi verið beðið eftir þessu bíl. Þetta er alveg sérstaklega flottur bíl, vel heppnaður. Og þessi bíl er byggður á grunninum, MIB grunninum frá Volkswagen og það má eiginlega segja það að þá eru þeir komnir í þriðju iðnbyltinguna hjá Volkswagen Group. En eins og margir vita sem að horfa á þessi vídeó að þá framleiddu Volkswagen hvorki meira en minna en 20 milljónir bjalla frá 1938 og síðan árið 1975 þá kom lítill fólksbíl sem að brengdi í rauninni bílaheiminn en sá bíl er Volkswagen Golf. Þeir framleiddu hvorki meira en minna en 35 milljónir svoleiðis bíla og ef við til dagsins í dag og ef við heimfærum það á sölu per mínútu að þá er verið að selja Volkswagen Golf enn í dag á 40 sekúndna fresti allan heim. Þannig að það eru mikla vonir bundnar við þennan bíl. Og sannast sagna þá held ég að geta alveg verið ánægðir með niðurstöðuna. Hérna erum við með bíl sem að svipar mjög vel til Golf. Hann er náttúrulega, þeir byggja á góðum grunni. Þetta er First Edition Max útgáfa sem við erum á en þeir bílar eru að verða uppseldir skilst mér og ég veit ekki betur en að Hekla hafi selt online fleiri tugi bíla á þess að fólk hefði nokkuð tímann séð bílinum á mynd og lesið hann. Þannig að kannski er það bara hinn nýja bílasala á Íslandi. Og þessi bíl, það er 14,5 cm lengra á milli hjóla á þessum bíl heldur en Volkswagen Golf. Hann er allur nokkrum millimetrum breiðari, nokkrum millimetrum lengri en það sem skiptir kannski mestu máli að hann er 60 cm hærri en Golfi og það gerir gæfu muninn. Það er fullt af plássi þarna inni í þessu bíl fyrir utan það að hann er náttúrulega með sléttu gólfi af því að þetta er rafmagnsbíl. Hann er mjög kompakt hérna framan. Við sjáum það að þessar 20 tómmu felgur sem eru á afmælisútgáfunni, hann kemur á 18 tómmu í grunninn, svo er þetta að fá hann 19 tómmu en það er þetta að panta á hann þessar 20 tómmu felgur eins og held ég, en þetta eru afmælisfelgunar og fylgja bara First Edition. Sjáum hvað hann er stuttur hérna framan. Hjólin eru eiginlega alveg hérna út á enda og alveg hérna út á enda hérna með. Og þegar við förum inn í þennan bíl á eftir og byrjum að keyra þá finnum við alveg að hann svínliggur. Hann er mjög stinnur og þægilegur í akstri en það sem kemur kannski mest á óvart fyrir okkur sem bílakalla að hann er með afturdrifi. Og ef við skoðum aðeins samkeppnina þá erum við annarkvort með fjórhjóladrif eins og í Tesla. Tesla er náttúrulega með mun meiri drægni og hann er með meiri uppáshraða, þú ert fljótari frá 0 upp í 100 þó að það sé kannski ekki mælieiningin og allt. Opel Ampera, hann er með svipaða drægni, hann er með aðeins meiri uppáshskraft eða hann er fljótari upp í 100 en það sem kemur kannski mest á óvart er að sá bíl er framdrifinn. Við erum að tala Hyundai Kona sem er framdrifinn og við erum að tala Mazda MX-30 sem er nýkomin á markaðinn sem er líka framdrifinn og svo er að detta inn á markaðinn Citroën C4 Cactus sem að verður líka framdrifinn rafmagnsbíl. Þannig að við erum að velta fyrir okkur af hverju þeir hafa haft hann afturdrifinn. En hann kemur fjórhjóladrifinn líka. Þessi bíl er ID.3 Pro Max First Edition sem að þýðir það að við erum með þetta hérna sem að er First Edition design og við erum með þessar 20 tómmu felgur sem eru ansi snotarar á þessum bíl.
Ég verð að segja það, ef ég væri að fá mér svona bíl, þá myndi ég vilja fá þessar felgur, bílinn hvítan og svartan að ofan. Þannig langar mig í hann. Og ef við opnum hann hérna og skoðum aðeins inn í hann, að þá er í rauninni það eina sem með bara actual tökkum hérna. Það eru rúðu upphalarnir. Það er ekkert annað með tökkum í þessum bíl. Allt annað eru bara snertitakar. Sjáu ég þetta hérna. Það er svona welcome leasing þegar maður kemur að honum og þetta er mjög þægilegt ef að maður er að koma að bílnum í dimmubíl á sig og að lappar að hann og þá kvikna þessi ljós. Nú, ef við kíkjum aðeins á farangursrými í þessum bíl. Við erum að tala starra skottinn á gólfinum, 385 lítrar og það er hægt að fá það alveg slétt við. Svo er alveg þokkalegt pláss hér fyrir alls konar aukaluti. Það er verið að geyma hérna kaplana til þess að hlaða bílinn með og svoleiðis. En þetta er náttúrulega ekki stórt skott. Enda þessi bíl vantarlega ekki hugsaður, þetta er bara venjulegur bíl sem er hugsaður sem borgar- og fjölskyldubíl. Án þess þó að ætlunin sé að fara í einhver stór ferðalag að taka á móti mörgum farþegum á flugvöllunum með margar töskur, að þá er þetta ekki bílinn til þess. Þetta er bara venjulegt skottinn á 385 lítra eins og ég sagði og það er að stækka farangursrýmið með því að fella niður sætin. Það er 40-60 og svo er þetta að taka niður miðjuna fyrir einhverja langa hluti sem þú stingur í gegn eða þetta fara á skíði eða eitthvað svoleiðis, þá er það ekkert mál. Þá eru við konir aftur í Volkswagen ID.3. Það er alveg nægt pláss hérna. Maður getur slungið fótunum hérna aðeins undir og alveg sérlega þægileg sætisbökin hérna aftur í. Og maður getur alveg sittið hérna í rólegheitunum alveg á Blöndu sko, jafnvel Akureyri. Á þessar bílnum sem hefur meiri drægni reyndar. Við erum að tala sæti úr mjög skemmtilegum efnum. Þetta er eitthvað svona, þetta er eins og það sé prentað á efnið, hérna svona plasthúð einhver eða svona akrílhúð og ég get ímyndað mér að þetta sé mjög auðvelt að þrífa þetta og halda þessu hreinu. Það sem maður finnur oft þegar maður sest í rafmagnsbíl er að aftursætið er svolítið hátt. Maður situr svolítið svona eins og maður situr í sko hægindastóla, lappirnar lyftast aðeins hérna upp og það er vantarlega vegna þess að gólfið er alveg jafn hátt alveg alla leið og sætið er pínu hærra heldur en í bíl sem er með stokk hérna á milli. Þannig að þú fer neðar með lappirnar. Sem sagt í venjulegum bíl, það sem er ekki raflað undir öllu. Nú höfuðplássið er alveg stórfínt. Þess að slúttir vel hérna niður þannig að hérna, það er samt ekkert erfitt að fara út úr bílnum. Ef ég ætla að labba hérna út úr honum og þá er mjög gott að stíga hérna út úr honum. Nú þetta er allt troðfullt af loftpúðum og einhverjum gardínum og svoleiðis hérna. Hérna er loftpúði, hérna er loftpúði og það er Isofix í þessu hérna fram og tilbaka fyrir litlu börni. Og svo er í þessum bíl glertak og það er sem sagt aukaluti sem er hægt að panta í þennan bíl. Já, það er rosa gott að keyra þennan bíl. Það verður að segjast eins og hann er mjög þéttur og stýrið er alveg sérlega þægilegt. Svo er þetta að stilla sætin í þessu alveg fram og tilbaka og til dæmis í þessum bíl er nudd í sætunum. Ég er svo sem ekkert verið að láta að nudda mig hingað til en ég prófaði ekki að það var mjög þægilegt og það sem ég finnst geggjað við þennan bíl er það að þú sest inn í hann og hann eiginlega gerir allt fyrir því. Þú bara sest inn í bílinn, setur hann í D, keyrir hann á stað. Þannig að þú opnar hann bara, læst hann með lyklinum í vasanum, það er lyklalaust aðgengi og það er lyklalaus ræsing líka sem er alveg fáránlega þægilegt. Og sæti í þessum bíl, þetta er Max típa sem við erum að keyra hérna, First Edition með rafstilltum framsætum og það er alveg rosalega þægilegt að maður getur stillt þetta alveg nákvæmlega þannig að maður sé eins og maður sé að fara í gameskot.
Og þessi bíl, hann rúmlega 200 hestar, 204 hestöfl og hann til með tveimur rafhlöðustærðum. Við erum að tala 58 kW og 77 kW og 58 kW drífa 420 km á einni hleðslu samkvæmt VFLTP-staðlinum en long range típan að fara 550 km samkvæmt VFLTP-staðlinum og that's it. Þetta alveg gríðarlega örugglega fjölhæfur bíl. Við vorum að tjekka á því hvað hann færi með mikið rafmagn í svona bæjarakstri eins og höfum verið að keyra hérna frekar rólega. Það svona í kringum 20 kW á klukkustund sem hann að eyða. Þessi bíl sem bara svipað og til dæmis Tesla 3 held ég. Það bíl sem þessi bíl þessi bíl í samkeppni við. Hann afturdrifinn og ég myndi segja að það væri eini ókosturinn fyrir miklinn kaupanda. Ég myndi vilja hafa framdrifinn bíl. Hvernig hann í snjó til dæmis? Við vitum það ekki. Þó keyptu tugir manna þennan bíl á þess að nokkuð tímann hafa keyrt hann. Þannig að ég held að Volkswagen hafi gert algjöra snilldar framkvæmda markas sókninni með þessum bíl með því að vekja þessa gríðarlegu eftirvæntingu og fólk bara stökk á hann. Enda held ég að við getum alveg sagt það með sanni að það ekki verið að svíkja neitt með þessum bíl. Þetta alveg frábær bíl. Það óðbúðslega gott að keyra hann. Upplifunina af því að keyra hann bíl finnst mér vera bara, þú veist, ég finnst því svolítið svona eins og sportbíl, en þetta samt ekki sportbíl. Það svolítið sérstaklega maður sest inn í þennan bíl að þá rúðan nær alveg hérna bara austur á firði eða þú veist því sem næst og þessir hérna A-bitar hérna þeir halla fram rúðinni aðeins meira hérna, þú veist, hún hallar og nær hérna langt út. Það ekki deila hútt á bílnum. En þetta gerir alveg rosalega góðan plús finnst mér að þú sérð mjög vel út. Það mjög gott útsýni sem sagt úr bílnum hérna til hliðana og hérna þessar 45 gráður og svo út afturrúðuna. Það mjög lítil afturrúða en það sést alveg það sem þarf að sjást þar en takið eftir einu. Ég ætla að sýna ykkur hérna, þú veist, beygjuradíusin á þessu bíl alveg bara, þú veist, vá! Þetta bara eins og þetta sé þríhjól. Það ekki smá hérna þú veist, hann bara, þetta geggjað. Það gaman að því að hérna, þú veist, það hlýtur að vera librar að keyra bílinn í borgarastri, leggja honum í stæði og hérna, og umgangast hérna þennan bíl eða keyra hann í þröngum götum og það sem umferð meiri og hæg. Ef maður svona aðeins ítir á pedalan eða play-takkan hérna eins og hann merktur hérna hjá okkur, það semst pause og play hérna niðri á pedalunum og þá tekur hann bara mjög snaggarlega við sér. Hann þú veist hann fylgir mjög vel í beygjunum, hann leggst ekkert í beygjurnar og ef við beygjum til dæmis hérna niður Lindabrautina hérna, alveg grjótarður. Hérna erum við að keyra á fræstum malbyggi, maður finnur það ekki neitt, það heyrist náttúrulega ekkert inn í bílinn. Stjórnkerfið á þessum bíl þannig að maður sest inn í hann og maður bara einhvern veginn kann á þetta. Þetta tiltölulega einfalt, þessi litli skjár hérna gefur manni þær upplýsingar sem maður þarf á að halda. Það lætur ekkert mikið yfir sig, þetta svona bara eins og meðalstór Nintendo tölva hérna. Upplýsingaskjárni hérna megin, þetta bara allt svona snerti. Við sjá útvarpið hérna, maður hækkar þetta bara með því að draga hérna fingurinn, sjáðu þið. Það alveg þrælfína græjur. Og einu axial takkarnir sem þú þarft að íta eitthvað á, það eru rúðu uppalvarnir. Annað snertitakkar. Mér finnst stýrið á honum mjög þægilegt, það
það hérna gott grip í því og það ekki sérlega stórt sem mjög þægilegt líka og hann alveg rosalega lípur þessi bíl fyrir utan það að vera nægilega stífur í fjörunni, nægilega stíf hún bara alveg svo hún á að vera, myndi ég að segja. Ég myndi hvorki vilja hafa hana stífari eða mýkri. Hann hljóðlátur, það sjálfsögðu heyrist ekki neitt í þessu þegar maður rakar þessu og mér finnst eins og hann getur verið ágætlega hljóðeinangraður líka þessi bíl. Það ekki að koma mikið veghljóð inn í hann, við erum alltaf að keyra í brjálæðri rigningu núna og það er svona það er hérna vatn í hjólförunum og það að sullast upp á bílinn og það heyrist eiginlega ekkert svakalega mikið þegar maður gerir það. Þannig að ég get alveg skilið að fólk hafi beðið með eftirvæntingu eftir þessum bíl og verðið á honum, ef við förum aðeins út í það þá náttúrulega gengið á íslensku krónu fyrir eitthvað hátt í dag sem þýðir það að ódýrasta típan af þessum bíl á rúmar 5 milljónir og hægt að fá hann upp í tæpar 6,5 að mig minnir fyrir utan þessar first edition útfærslu sem voru aðeins dýrari. En ég mæli bara með því að þið setjið ykkur í samband við Heklu www.hekla.is/id3 og fáið frekari upplýsingar þennan bíl og þegar ég fór og sótt hann í Heklu daginn að þá hitti ég á 2 sölumenn sem að hittum í alla sannleikanum bílinn þannig lagað að mér langaði eiginlega bara í hennan bíl sko, áður en ég var búinn að keyra hann og það snillt. Nú að keyra hann síðan rúsínan í pílsvendanum og ég verð að segja það að við Gulli erum mjög ánægðir með hennan bíl. Alveg frábær bíl, Volkswagen ID3 frá Heklu.